Nyob zoo na, ntawm no kuv yog Nyiaj Xyooj xeem Muas nyob rau lub zos Roob Xyoob Nws Huab Xais khuem Npaus Kaub. Kuv yuav hais kev, kuj hais kev ua tshoob thiab xwb mas kuv hais kuv xwb na, hais thaum twg tag kuv tej mas kuv mam hais luag tej os, yog mas kuv hais cov kuv ua xwb na. Kuv tus npawb xov tooj yog 030557789, mas kuv yuav piav txog kev ua tshoob, hais txog kev ua tshoob nyuaj xwb na, qhia sawv daws, qhov kuv hais no mas tsis hais kom sawv daws xyaum os. Sawv daws tsis yog ua, tsis yog xyaum mus ua, xyaum pauv na. Ua neeg no ua mej koob mas yuav tsum ua mej koob tawv, kuv hais ncaj ua mej koob tawv li kuv na. Tab mas koj phem ua kom yog yog mas koj thiaj tawv tau na, koj ua yuam kev koj tawv tsis tau, tsis txhob tias pom kuv ua tawv ces xyaum mus ua tawv txhaum ib cem tau pes lawm na. Kuv ua tab kuv ua kom tsis yuam kev lawm. Muaj ib rooj tshoob, peb mus ib rooj tshoob nyob rau Xam Nwm na, mas peb tus tub mas yog Hlob Xauv Yeej tus tub hu ua Mees no na, nrauj niam loj ces mus yuav tus niam yau, ces neej tsa nyob puag tom Xam Nwm na. Ces peb mus ua tshoob kuv mus ua ntag na. Ces peb pab Hmoob yog Hmoob Naj Thuab, mus Naj Npaj, khuem Luam Phab Npas na, mus ua tshoob rau puag tom lawv lub moos tom qhov yawg moos dab tsi kuv tsis sib nco qab tab yog tom Xam Nwm. Ces peb mus ua tshoob piav nej, mloog zoo mas txhob xyaum na, xyaum thiab ho pauv thiab na, qhia nej. Peb mus ces mus ua tshoob ces thaum mus txog nraum zoov, ces kuv hais no, nej puas caiv os no. Ces lawv tus txiv hlob nyob hauv tsev, lawv twb tuaj nyob hauv tsev tos thiab, peb yeej teem tshoob thiaj mus hnub ntawd na. Tsis caiv, nws qhov rooj qhib lug yom, tsis kaw qhov rooj ces kuv tias nej puas caiv os? Tsis caiv, los tsev mas, los tsev, los tsev. Kuv tias nyaj tsis caiv pom, tsis caiv los los los. No ces hais no kuv cia los yom. Ces kuv cia los tsev. Los txog kuv tias, ces kuv ua tawv twg tawv twg tsis pom qab yog cas tsis tau yog mus noj tshoob hauv ko na, tseem yog mus hais khom lub nqi ces yus kuj tsis zoo hais noj tshoob thiab yom. Ces mus txog kuv tseem tuav lub nyuag kaus nyuj nyo no tsis pom qab cas ces kuv yuav muab rau nws los tsis muab nws tsis pom qab txais, kuv ua tib niag ua tawv twg tawv twg ces niag txiv hlob ntawd txawm hais no, dai ntawm ko na, muab dai ntawm ko no rau kuv lawm. Ces kuv mas kuv twb ua ua li no seb nws puas cev tes tuaj ces kuv muab cev nws yom, tab nws tsis txais ces kuv ua tib tug tub twg kuv tsis pom qab cas ces nws tias dai ntawd dai ntawd no phab ntsa. Ces kuv muab kaus dai, muab kaus dai ces ib tsam peb noj tshoob tag, tsis tau noj tshoob ces peb hais tshoob hais thaum nqi tshoob nqi kos na yom. Ces lawv pheej yuav hais, xyov tes tus ntawd kuv tsis nco qab nqi tshoob nqi kos yog li cas lawm, tsis nco qab lawm. Ces thov na yom, thov nqi tshoob nqi kos no ces thov kom lawv hais tau muaj ntsis kim thiab na yom, muaj ntsis kim thiab ces Mees los Mees thiab Hlob Xauv los thaum ntawd tsis muaj nyiaj thiab na. Ces niag yuav niag niam ob thiab ces ntshe Hlob Xauv lawv los tsis muaj nyiaj thiab na. Ces tseem thov ces thov ces kuv pheej coj Mees coj qhua vauv pe, pheej coj qhua vauv pe. Ces pe pe tag ces kuv tsis pe na yom, ces kuv coj qhua vauv pe. Tag, ua ua ces kuj tag thiab ces noj tshoob na, noj tshoob tag ces tag kis na. Tag kis thaum yuav nkaws lus ntawd na yom, peb noj tshoob tag ces tag kis thaum yuav nkaws lus ntawd ces lawv tus txiv hlob los tsawm kiag cawv ntag, lawv tsawm kiag cawv rau na, hais rau neb ob tug mej koob, neb npaj tswv yim tos na. Kuv ntuas kuv tus ntxhais tas kuv muaj lus yuav nrog neb ob tug mej koob tham rau qhov tias neb ob tug mej koob no neb ua tau yam saib tsis taus peb na. Ces neb ob tug mej koob npaj tswv yim tos, kuv ntuas kuv tus ntxhais tas ces kuv tseem muaj lus nrog neb tham no lawm. Ces kuv pob ntseg kub kiag tam sim ntag, kuv tias haub, kuv tuaj ua tshoob no kuv twb tsis tau ua yuam twg cas mus hais tias kom wb npaj tswv yim tos wb ua saib tsis taus lawv no yog dab tsi yuam no ces kuv mas laj tos nws ntuas tus ntxhais tag es saib nws yuav dab tsi rau kuv lawm. Kuv kub li ua thaum ntawd. Ces ntuas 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 ntxhais tag nrho ces los tig loo los rau wb ntag, tsawm kiag cawv rau wb ob tug mej koob ntag. Hais li no rau neb na, no ces ceeb toom li no rau tag nrho ib rooj tshoob, cov, yam no, cov qhua tshoob qhua kos sawv daws, sawv daws tshwm seeb, kuv yuav nrog ob tug mej koob no tham. Hais ceeb toom no rau lawv ces cov mej koob hauv ces yog peb yog lub zos hov ces lawv muaj tsib yim Hmoob Thoj xwb, muaj peb plaub caug yim Hmoob Muas nkaus xwb ces thov cov Hmoob Muas tuaj mej koob xwb no. Ces hmo qhov peb mus hais ib hmos tshoob ces cov mej koob uas Hmoob Muas lawv kuv ntsia lawv yeej nyom kuv os, lawv yeej paub tias ub thaub qau yeej ua yog thiab no ces cov Hmoob Muas yeej nyoog kuv thiab na. Ces hais li no na, Tsaus Kiaus coj nrog, hais li no rau neb tus mej koob na, kuv tus no no, ib yam lawv txiv hlob na, kuv no nais khu, ua nais khu tau 30 xyoo, kuv ua mej koob tau 30 xyoo. Kuv tsis ua li neb ua, kuv tsuas yog nyuam qhuav pom neb ob tug mej koob os neb thiaj ua li no xwb. Kuv tus no mej koob laus na na, txog caij thov niam thov txiv kuv pe, kuv qhia neb na, neb muaj peb npav ham ua txhaum peb. Npav ham thib ib, ua cas neb tuaj txog nraum zoov neb tsis hais dab tshoob qhib qhov rooj cia li los tsev? Npav ham los txog tsev ces nws muab kaus dai, tsis hais dab tshoob dai kaus ces nws muab kaus dai. Qhov no yog saib tsis taus peb ua neej ua tsav. Npav ham ib. Npav ham ob, ua cas neb thov niam thov txiv ua cas neb ob tug neb tsis pe, neb tseem kom qhua vauv pe thiab xwb? Kuv tus no na, ua mej koob tau 30 xyoo kuv yeej pe, ua cas neb tsis pe? Npav ham peb, ua cas nej tuaj mus, nej ua zaub ua mov siav es nej tuaj hu Hmoob, ua cas nej tsis chob yeeb es ces tuaj tias mus noj mov ces tuaj hu li no xwb? Kev cai ua tshoob kuv ua laus li no na, mus hu luag tuaj noj mov yuav tsum mus tsab yeeb mam hu na no. Qhov no puas yog nej saib tsis taus peb? Tsis dua saib neb tus mej koob neb yuav hais li cas xwb qhov no na. Kuv npau taws tam sim ntag lauj, kuv hais no, tag li koj ua, Cuaj, koj lus tag, tag no. Kuv hais koj, koj ua mej koob 30 xyoo, kuv kuj ua 30 xyoo ib yam nkaus. Nag hmo kuv tuaj txog nraum qhov rooj, kuv hais tias nej puas caiv, twb yog koj ne, ua cas koj tsis tias peb caiv lawm no, koj hais no kuv hais dab tshoob tiag. Kuv txawj, kuv tseem txawj ib plab, kuv tsis khav pem os, kuv tseem txawj ib plab los koj tsis kom kuv hais kuv tsis hais os. Los tsev los tsev, kuv kuj los, yog koj tias caiv lawm no ces kuv paub tias koj kom kuv hais dab tshoob, kuv hais kawg. Kuv los txog kuv hais tias, ua cas ne yom, los txog lub kaus, koj hais tias koj dai koj mas no, koj hais no xwb mas kuv yeej paub koj, kuv hais dab tshoob, koj tias muab khaum ntawv, muab khaum ntawv, koj taw tes rau kuv, kuv kuj dai, yog kuv tsis khav pem os. Kuv txawj kawg na, tab sis mas kuv tsis khav pem hais no na. Ho qhov uas tsis pe, koj 30 xyoo koj pe, koj nrog koj ruam koj pe koj, kuv tus neeg no kuv ua mej koob 30 xyoo kuv tsis pe na. Koj nrog koj pe, kuv tsis pe ib sim neej na. Lawv yuav lawv pe lawv. Npav ham ob, npav ham peb, tuaj hu tsis caiv, yeeb no chob rau nej tag, hais tshoob hais kos chob tag, tshoob kos tiav tag, ua nqaij no siav es tsis tuaj hu xwb tseem ua cas thiab. Qhov no mas kuv txhaum thiab tiag, kuv kuj lees txhaum tias thaum tuaj hu mas kuv xav tias ntshe tsuas tshab nram tsev xwb ne, twb ua hais tshoob hais kos tag lawm ces noj nqaij xwb ces tuaj hu ces cia li hu xwb no, qhov no kuv lees txhaum, tsis cab yeeb thiab tiag. No ces hais li no tag nrho ntawd ces lawv muaj peb kwv tij yom, yawm txiv thiab tus txiv hlob thiab, ces tus kwv kiag na, tus txiv hlob tus kwv tias nqa kiag tus ib hwj npias los, kom peb niag txwj laug, peb ib niag Hmoob mus ua txwj laug, txwj laug, tus mej koob de no, npias tsis tau txaus, muab npias rau tus mej koob de rau haus saib. No yog nqa kiag hwj npias, tus mej koob de no na no ntag ces muab nqa hwj npias rau kiag niag coj ntug niag txwj laug, niag txwj laug no peb yog Hmoob Muas thiab lauj, niag zaum ntawd ces niag txwj laug nyob thiab tus hab nus tsis pom qab ua cas. Ces kuv sawv kuv cia li hais kiag saum rooj tshoob, nej ntsia ntsoov na, kuv tawm kuv sawv tsees yoj yiag saum rooj tshoob, nej nco ntsoov na, kuv laus neej tsis tau muaj ib tug mus hu kuv ua mej koob dev no na, yog no tus cuam qhov hu kuv ua mej koob dev no na, ntsia ntsoov na. No ntag ces sib ceg, sib ceg nroo ntws mas quaj vig vig voog, thaum no lub rooj tshoob mas quaj vig vig voog, sib ceg nroo ntws dab tsi. Kuv mloog zoj, hu, ces mloog no sib ceg nroo ntws mas lawv hais no, dev tseem yog nws ntag, dev tseem yog tseem cem tiag luag dev, luag nqa nqaij nqa mov ris nqaij mov tuaj yus noj tseem cem luag tiag yog dev. Ib hnub tav no tsis tuaj li, luag nqaij noj noj tag lawm tseem cem luag yog dev, nws yog dev ntag. Kuv mloog no ub yog lawv tuaj kuv tog, lawv tuaj peb tog, lawv tsis yog cem kuv, lawv cem niag txiv hlob niag txiv ntxawm ntawd. Ces thaum no ces cov mej koob peb yog Hmoob Muas xwb lauj, ces lawv tsis paub cem kuv, lawv tsis paub muab kuv nplua, niag cuam hais cem kuv mej koob dev na. Nqa hwj cawv tib ntsawj ntawm niag txwj laug peb Hmoob Muas lawv xub ntiag ces nws nyob twb hab nus tsis pom qab ua cas. Ces thaum ntawd ces kuv los ntsej muag liab tas, ho ob niag mej koob ho los Hmoob Muas xwb thiab ces Hmoob Muas tauj Hmoob Muas ces ntsej muag liab tas ib yam ces hais rau kuv tias hlob, ua tsuag tsuag mus tsev, nej mus tsev, tshoob tag lawm ces mus tsev. Kav liam, tsis hais dab tshoob lawm, chim siab lawm, tsis hais dab tshoob, ob niag mej koob los yog Hmoob Muas thiab los ces tsis hais dab tshoob. Kuv tias ua nyuaj siab dhau ces lawv ntwb ntuas ntxhais tas ces peb cia mus xwb. No ces tsis hais dab tshoob, tsis hais lauj txiv ntxawm, hlob tsis hais. No ces tsis hais dab tshoob li ces kuv cia tsis pe los cas tsis pom qab los thiab ces kuv cia los ces los pe tsuas ob peb lwm tas paib ces los tsev. Thaum ntawd mas peb tsaus ntuj tam sim os mas peb hais tias yog lawv txhob ua li ntawd ces peb muab kaum dai nram zoov peb rov qab pw tag kis peb los na. Ua li no nyuaj siab ces cia khiav los. Peb cia maub los txog puag tom kev uas kev ncaim mus Xam Nuam ces peb los pw tod na. Ces dhau qhov no mus na yom, dhau qhov no mus ces qhov no tos xyov tias yuav hais thiaj zoo los tsis hais thiaj zoo, qhov no mas xav tso. Ces kuv thiaj hais li no na, ces kuv hais rau sawv daws, peb cov Hmoob sawv daws na, peb ua mej koob mas hais ncaj kiag na, koj mus tsum rooj yooj yim koj kuj yooj yim, rooj tsis yooj yim raug nta nta thiab os, raug qhav qhav thiab ntag na. Ncaj kom tab sis mas tsum ua kom yog, hais kom tau na. Yog tias nej pom kuv ua no ces lam mus ua ib chim muab nej nkaug thiab os. Kuv no lawv ua ib kuv yuav ua ob ntag, yog kuv tsis txhaum na, kuv mus kuv mus na, yog ua khib kuv ces kuv hais na, kuv hais qhia nej li no, ib rooj tshoob li no thiab na. Kuv tus neeg no mas kuv ntsib ntau rooj na. Lawv cov tsis tau paub yus na, ho cov paub hais tias yus yog tus twg no mas, koj mus txog mas ua yooj yim kawg, lawv tias lawv pab Hmoob qhov mas ua nyuaj tshaj plaws no, tab kuv mus txog tias, thauj Nyiaj Xyooj tuaj no, lawv ua ncaj tshaj plaws. Ib txwm yus ua ncaj na yus tsis nyiam ua nkhaus na. Ho cov uas tsis tau paub hais tias Nyiaj Xyooj yog tus twg, Nyiaj Xyooj zoo li cas no mas sim na. Ua nyuaj ces Nyiaj Xyooj xa ntawm na, Nyiaj Xyooj ua mej koob tuaj tab ib chim tsuas raug Nyiaj Xyooj muab cem thiab os. Thov zam txim na, qhia nej li no, muaj dab tsi tej me tub nyuam xyaum na, kuv tus npawb xov tooj yog yam no 030557789. Tub qaug leej twg hu tuaj cem kuv, ho txaus siab no los xav mloog ntxiv, xav kawm ntxiv hu tuaj nug kuv na. Nyob zoo nej os.